Kalau ketemu lu, lu disuruh ke rumahnya, Gong. Ya, tapi udah telat, Gong. Cliff, ntar kalau dia perlu juga kemari. Ini, Pak, kenapa? Ini, lu digebukin sama anak kompleks sebelah. Ayo kita samper, siapa yang kenapa? Gue bukannya digebukin sama anak kompleks sebelah. Tapi gue tadi habis dikejar-kejar sama emak. Biar nanti Mas Udin transfer permen kojeknya. Ya bisa lah, maksudnya gratis deh. Oh, diantar ke rumah? Boleh. Bener, suwer tak kewer-kewer. Kewer-kewer. Suwer. Oh. Promise? Janji. Iya janji. Oke. I'll wait you. Anyway, Fitri jalan dulu ya. Tadi emak lagi ngalem Udin ya. Siapa yang ngalamin lu, Din? Mak lagi dijelek-jelekin lu. Udin udah jelek, Mak. Nggak usah dijelek-jelekin. Mendingan dicakep-cakepin aja. Itu aja marah, Mak. Udin cuma bercanda. Nah, kalau sekarang baru Udin serius. Kenapa lu? Mau minta kawin? Sebetulnya, Mak. Tapi awalnya Udin mau usaha dulu buat modal kawin. Baru demen nih. Lo mau usaha apa, Din? Udin mau dagang permen kojek, Mak. Jual permen kojek. Iya, tapi modalnya dari emak. Ah, lu mau kawin modalnya dari emak. Mau usaha permen kojek, modal Burung pelatuk, siapa yang nyambut lu? Gue pengennya nyambit lu nih. Ada gempa bumi apa? Baru dipukul sama Udin Udin. Kenapa sih, Din? Mana ke tempe? Mana ke tehe, Mak? Lu berani lu, mau sampai lu. Boleh, aja boleh. Makasih Budi. Oi. Banyune segara. Oi. Ing dina Minggu ke pariwisata. Kamu ngapain sih? Ae ae ae. Wah, kalau gue dengar suara lo yang merdu, Gong, gue jadi pengen joget terus, Gong. Terima kasih Klis atas pujianmu. Tapi kalau saking merdunya, perut gue jadi mules, Gong. Terima kasih juga Klis atas penghinaanmu. Iya, terima kasih kembali. Tadi siang Udin pesan, kalau ketemu lu, lu disuruh ke rumahnya, Gong. Ya, tapi udah telat, Gong. Klis, ntar kalau dia perlu juga kemari. Ini, Pak, kenapa? Ini, lu digebukin sama anak kompleks sebelah. Ayo kita samper, siapa yang kenapa? Gue bukannya digebukin sama anak kompleks sebelah. Tapi gue tadi habis dikejar-kejar sama emak. Udin, ada-ada aja. Iya, kata Muklis kamu nyariin saya. Ada apa? Mau ngasih sembako? Siapa yang mau ngasih sembako lu? Tapi sebenarnya gue mau ngajak lu, Gong. Kebetulan gue mau cari SPB. SPB apaan sih? Sales Promotion Boy. Oh, iya deh. Saya mau, Din. Daripada saya nganggur nggak ada kerjaan. Mulainya kapan, Din? Besok dimulai, Gong. Kita ketemu dulu sama orangnya, ya. Gue ikut ya, Din. Oh, boleh, nggak masalah, Klis. Tapi pangkalan cabang emang lu tinggal? Kalau pangkalan cabang kosong, nggak ada yang jaga, nanti dudukin musuh ya. Berapa nih? Din, permen lo, Din. Mendingan buat lu aja deh, Klis. Buat lu aja deh, Gong. Ah, saya takut giginya ompong. Nih buat kamu aja. Gue juga nggak mau deh. Nih, buat lu. Malah dibuang. Nih, pokoknya lu jangan rugi kayak yang udah-udah ya, Din. Iya, Mak. Sebelahnya dong, Mak. Lu. Nih. Emak bisa bangkrut, Din, kalau lu rugi terus. Ah, yang ini enggak, Mak. Pokoknya modal sama keuntungan Udin bagi ke emak deh. Udah kalau begitu, lu usahanya yang bener aja lo. Ya, Mak. Udin berangkat dulu ya, Mak. Bagong udah nungguin. Kayaknya ada yang keselip deh, Mak. Ah, gini anak. Mana tuh? Makasih. Assalamualaikum. Kok lama banget toh? Ah, sabar, Gong. Bentar lagi juga datang. Masih di jalan kali. Tapi aku heran, Din. Mosok beli permen kojek aja mesti ke tempat sepi. Kata diri si butornya. Apaan? Distributor. Dis, Dis, tri, tri, bu, bu, tor. tor. Distributor. Diri si butor. Dis, Dis, tri, tri, bu, bu, tor. tor. Distributor. Diri si butor. Cungkring. Cungkring. Nah, bisa kan gue? Nggak sampai tomak. Gue kan nggak bisa ngomong distributor. Hah? Itu bisa. Sorry, nggak sengaja. Nggak sengaja kok malah bisa. Maksudnya distributor itu kenapa? Beli kojek mesti di tempat sepi. Ya, dia takut kalau produknya itu dibajak sama orang lain. Oh iya ya. Si janjinya ditunggu dari tadi belum. Wah, nggak kebalik nih. Sorry. Soalnya kita habis pulang dari seminar. Seminar tentang narkoba. Iya, kalau nggak percaya, tanya si Bagong. Iya Non, kita mesti hati-hati tentang narkoba. Soalnya... Kenapa Del? Lo nggak ngikutin anjuran pemerintah lo. Maksudnya? Hemat energi. Siang-siang gini nyalain petromak. Oh, enak aja. Dagang apaan lo? Permen Del. Mau nyobain? Nih, Berapa harganya? murah. Satunya 20.000. Mahal banget. 15.000 deh. Nawar. Ini permen spesial, Del. Nggak ada di tempat lain. Duitnya mana? Permennya dulu. Ini. Makasih. Laris. Tar dulu. Kalau nggak enak nanti gue balikin. Dijamin enak deh. Permen spesial. Ini juga permennya si Udin, Del. Ya, nggak bilang dari tadi. Kalau Udin mah gue minta aja. Gimana? Enak, Gong. Enak kan? Ya udah, gue cabut dulu ya. Iya. Del. Mau ke rumah Udin ya? Iya, kalau tahu. Ya tahu dong. Bareng dong. Soalnya aku mau nyetor ke rumah Udin juga. Boleh. Tapi gendong. Oke. Tapi gendongnya gendong kucing ya. Mandi kucing aja enak, apalagi gendong kucing. Oh iya ya. 1, 2, 3, 9, 7, 1, 2, 3, 5, Mau belajar ngitung pakai bahasa Inggris atau jadi bisnis permen kojek sih Mas Udin? Ya jelas jual permen kojek dong Mbak Fitri. Kalau gitu Fitri beli buat Raka ya. Tapi permen kojek ini khusus untuk dewasa, 17 tahun ke atas. Oh really? Iya nih, Pit. Si Udin ade-ade aja. Masa jualan permen khusus orang dewasa? Tahu, emak juga jadi penasaran nih. Pengen tahu rasanya kayak apaan sih, Din? Wah, kalau gitu, nih gratis. Satu buat Mbak Fitri. Satu juga buat emak. Buat gua gratis dong.